An zombie. Céad ailsethe ag sa Catalónis faoin dideal El Zombie. Failte thóir edición Bromera. Cóp ceart Henri Luch, Aline Orid Hernández Sanchez, Jara Perry Fuster, agus ba é leabharbrach a dailsigh a scailge. An zombie. Ní sé brenn ro bhfuil, bheith na súl a mór air. Nead bhfuil éon trón air. Rénos. Smig difriúil air. Ní sin péiste tá teacht amach as a chlús. Nead a siúling an zombie seo. Feachta sé brenn bhhaing tríd an leithnaí. Bhí zombie ag teastáil ón drí don chomórtas mór. Ránna sé uig sa rélig, chuirt sé an púdar dríochta os a chion, agus dan sé. Nuair nár tháinig an zombie a níos as an uig, bégan don drí dolig tochalt. Fechar, san obair mhór a siúil aige. Tá rud ag teacht amach an isis. As fear an scíán lear, siad ag brathnú. Agus all go bháin freisin. Bhí an zombie chó leisciúil nach goróch sé as an gcónra. Sílam go raibh mé drochcheann san drí leis féin. Fága má chola mé, támalín beag eile san zombie. Ín an drí brenn a róthás an bhfuil. Sa deireadh, d'éirigh an zombie a níos as an gcónra. Sin amach do gá lámh san drí leis, agus cast do gá thúil siar i d cheann. Agus tá sé chéir a haispant an zombie chuna sé dhéanamh. Ní dólann ghfuil an zombie iontocht tóca le seo, hé? Ach bhí an zombie ag titim ar fud na háite. Bhí an drí ag éirí crosta leis. Tháinig imní ar nar chonig sé fearr ord dorcha ag teacht ina dhé. An drí sa tá sé gur an zombie a bhrostúach, mar go bhfuil mo chunig teacht isteach. Chur an drí an telefíse siúil don zombie. Caithfidh tú fálam na daine a scanrú san drí. Fan an sin ag brathnú ar chlár scanrúla ar an telefís, agus ceannáid mi sé bia don duine. Feach, níl éon rud sa chuisnóir sin an fágur gád ó dul amach. Feach, san zombie githe péiste na talún. Yum. Tháinig córsa go dtí an doras a ggéir a banne. Ach nuair a chonig sí an zombie, lig sí béag aiste. Ná bíoh fatí sort san trí. Níl éon dochar ann. Trí teacht ar ais. San ban scanrathe an sin, mar go bhaca sí aig an zombie. Chu an zombie amach ar an shráid ag cleachta. Branny ród a flóta a bheith an timánaí taxi leis. Ní féidir éon rud a eicáil san zombie. San dá thúil costa siar a cheann. Bheith costa siar is na féiles éon agus nach feicteach an bán. San súl. Thug an drí amach sa chóir é. Bhí siad ag dulga comórtas mór na zombathe. Chonig sé an fearr dorcha a ríis. Caithfidh sé go bhfuil sé dá leanúnt. Feach, sé gur an zombie a churisteach sa gluisteán. Dulcha ag an comórtas mór seo. Bhí 1,003 agus 1,000 zombie sa comórtas. Leabhar fearr an tí.
Iarraigh mé ar an drí ó dríochta agus an zombie ó zé teacht ar an ordáin. Echs na tíine. Snáid plóda le zombathe agus dríana. Chas an zombie a rá húil siar ina cheann. Dimigh sé ribhe agus a rá lámh sínta amach aige. Leig sé bord agus caithíoracha. Cur amach é a bhíoch an slua. Ní raibh sin an éáil choráibh sin dul. Bíní an aib nar bhí. Bhí an trí ar buile. Go amach a seo a phláice ar sé. Be ghearc ra an zombie ina éonar taobh an mó. Brenn se an rónach nach mraíon. An zombie bocht. Be an sin a tháinig an fearr doracha chomh fada leis. Duine sé dó gur bheith féin an moir reilige. Níor chóir do riine marfa a bheith ag siúil na sráide ar sé leis. Bhí an zombie bra sásta nuair a thug an moir reilige a bhaile é go dtí an reilig. Agus sin críoch an scéal. Cófra lán archtaí an zombie. Bheach. Súile hir ina cheann. Ons na fectorach tíir chuid bán is an súile. Lábha sínta amach. Seanéadí gibalacha. Beolach ó dearg le sú talún. Bhíoch le lofa. Scá doracha faoin na húla. Crackan cho bán leis an bápéir. No, agus bin é feach. Agus mar dear an scéal, ba í círa ní lonar gáin a rinne an smidú dom freisin. Fannig í sláán, agus go dtíon chéad uair eile.